يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. يا الله يا رحمن يا رحيم. Ngolliraa juuɗe ma. Ƴeew tan ɗum ɗo. Ko jiidaa e maa ko, yaarata ko koyɗe e juuɗe fof. Mbuumaa eɗen mooli Alla. So ene ñaama, ko hunuko muuɗum tawoyta ko ñaamata ko. Aan o ko ko ñaamata ko tawoyta hunuko ma. Ƴeew tan moƴƴere Alla. Kala ko wonaa neɗɗo, ko hunuko muuɗum tawoyta ñaamde muuɗum. Kala ko wonaa neɗɗo. Alla waɗi neɗɗo ko ñaamde muuɗum tawoyta hunuko muuɗum. Ɗum nde ñaamde nde, nde ñaamataande nde, nde wonnoo e nde weli yiide, e nde uuri. Ƴeew, o waɗi ɗum to dow, to yiyetee, weltee to, to uurata e kine safa ɗo, mbele kuuñaagu ene iirto, ndañaa ñaamde ko ene jogo ma. Ñaamaa haa kaara, wona to nder reedu to, ndogoraa heen ko Alla haajunoo, haa gaas mum gasa, heddoo ƴulɓe muuɗum bonɗe ɗe, ɗe nane, ɗe caretaake e nder batuɗe. Ɗum ne ƴeew tan to yaltinoyi, to yaltiniroyi ɗum e maa to. Ƴeew tan to yaltiniroyi ɗum e maa to. To ɓuri ɓadaade e maaɗa leydi to, so a soppiniima ɗo ɓurata ɓadaade leydi to, ko toon yaltirta. Nde wonnoo oon saanga, tawata ko welaani yiide, welaani henndu, o waɗi jaltirgal muuɗum to ɓuri ɓadaade henndu to, mbele so ɓoccitimaama tan, a nanii ɗe heeda e leydi, aan o keɓaa hoore ma. Koyta hankadi ngimmiɗaa, a nanii ɗe kam njinoɗaa. Alla wi, "Wa zaytuuni, mi woondirii leɗɗe li'orteeɗe biyeteeɗe ni." Alla wi, a nanii de, "Wa tuuri Siiniina, mi woondirii haayre nde Alla haaldunoo e Annabi Muusaa e muuɗum." Alla wi, "Wa haazal baladi, mi woondirii ngoo ɗoo wuro, hono Makka kadi. Ndaw welngo yiide, yo Alla newnu no yiiree kadi, yaa Rabbi. Wa haazal baladi, Alla wi, mi woondirii ngoo wuro, al amiini, hooliingo. Laqad khalaqnal insaana, min tagii neɗɗo, fii ahsani taqwiimin, e ko ɓuri moƴƴude e taggol e mbaadi." Alla waɗ ma taggol ɓurngol feewde e kala ko tagnoo. Kono summa refti, radadnaahu, min nduttini mo, asfala, les les, saafiliina, lesɗuɓe. Alla tag ma, mawnin ma, waɗ ma sagata, waɗ ma mawɗo, waɗ ma nayeejo, haa wattoy ma kelɗo hoore. Hankadi a anndataa hay huunde. Aywa, naywa haa mbaataa e nayewaagal, no mbaanoɗaa arwande nguurndam. A anndaa hiiri, a anndaa weeti. Eɗen mooli Alla, so ka joonnooɗo, ŋari ma ɗaaya. So ka ciwlisnooɗo, ciwlisgol ma iwa. Njiyaa gite ma ene ɓoña, kine ma ene ƴora, tuutaaɗe jooji ene ngoolto. Nduttoroɗaa hono no ngadironoɗaa e aduna. Wonɓe Alla waɗirta ni. Illa alladina, so wonaa ɓeen, aamanu, gooŋɗinanɓe Alla goodal e baawɗe, wa amilu saalihaati, ngollani Alla moƴƴereeji, falahum, ene woodani ɓeen ajrun njeenaari gayru mamnuunin, ndi wonaa tanjiroori. Famaa yukazzibuka, holi ko fennantu ma, aan keeferal, ba'du, caggal haalteede ni e tagoore maaɗa, biddiini, e ñalawma immital e joɓondiral ma e joome. So tawde aɗa miijii ni, ñeeñal Alla e karallaagal Alla, no fuɗɗori tagoore maaɗa nde, no feewnori tagoore maaɗa nde, so firtirii tagoore maa nde maayde, o firtirii tagoore nde maayde, maayde nde ari e ma, nde waɗ ma hono no peewnoowo mobel lancitirta moteer haa laaɓa ni. Cikkuɗaa lancitɗo on ɗoon moteer, mate ene ronka wattude on ɗoon moteer kadi haa ruyna curki? Ɗum ɗoon kay on njiyii kay, ɓeen kay ndonkantaako. Ɗum noon, anne terɗe maa ɗe ko Alla feewnunoo ɗe, a nanii reggondiri ɗe haa ɗe peewi. So lancitirii ɗe maayde, woto yeddu abada won sa'aa garoowo, omo waawi wattondirde terɗe maaɗa ɗe, hono no peewnoowo mobel waawi wattondirde jamɗe mobel muuɗum haa watta yaade ɗe. Ɗum kay hay tappa ene anndi no ɗum waɗirte. Ɗum noon tawde tappa kay ronkaani ɗum. Woto njeddee kay maayde so lancitii terɗe neɗɗo, wonde Alla ene jogii baawɗe ko rentiniri ndeen ɗoon tagoore. A nanii de, woto njeddee ɗum. Alaysa Allahu, mate siforaaki Alla, bi ahkami, ene ɓuri nuunɗude alhaakimiina ñaawooɓe. Mate wonaa ñaawooɓe fof ko Alla ɓuri nuunɗude? Wallaahi bale. Amin ceedii kay ko Alla ɓuri nunɗude. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Alla. Arrahmani ko innde Alla. Arrahimi ko innde Alla. Alla wi'i Muhammad, iqra, janngu. Iqra, janngu. Mubtadi'an, aɗa fuɗɗori janngugol ma, bismi rabbika, e innde joome. An Muhammad, janngu, fuɗɗoro non innde joome. Allazi, on joome, khalaqal khalaa'iqa, tagnooɗo tagooje ɗe. Joome tagɗo tagooje o. Nganndee de ko njiiɗon fof. Nganndee de ko Alla waɗi. Kala ko njiiɗon, nganndee de ko Alla tagi. Tiinno ɗe, woto paayte Alla. Tiinno ɗe, woto mbaase anndude Alla. Tiinno ɗe, woto paaytane Alla de. Nganndee de hay ko feewnetee ko, ko Alla feewni feewnooɓe ɗum ɓe. Ko Alla feewni feewnooɓe ɗum ɓe. Ɗum noon, kattanɗe ɗe, so on peewtinii ɗe e feewnunooɓe ɗeen ɗoon geɗe haa njejjitɗon Alla, on lomtinii ɓeen ɗoon lomde Alla. Sabu sinndo wanaa Alla, alaa ko yiyetee. Kala ko njiiɗon e ko haawnii, laaɗe diwooje, mutooje, a nanii de ngonaa ɗo kaaldaa e gonɗo kaaddi leydi. Ɗum ɗoon e haawnaade, mbiiɗon ko tubakooɓe, ene nganndi science, ene njanngi. Awa, alaa ko anndini ɓe ɗum de so wonaa Alla. Haqqille mo ɓe nganndiri ɗum o ko Alla waɗi ɗoon, oon ɗoon haqqille. Ndeke ɗum noon ko batteeji Alla tan njiyetee, ko batteeji Alla tan nanetee. Won yaaɓe noon haa majjoy, nganndanaani heen Alla hankadi hay huunde. Wiyetee tan kon ko tubakooɓe mbaawi annasaara en. Holi annasaara sinno wonaa Alla? Ñaw. Sinno wonaa Alla, holi annasaara? Wallaahi, annasaara arata. Ɗum noon, nganndee tan ko tagaa kala, nganndee ko Alla tagi. Eɗen tindinoroo ɗum e goodal makko, e karallaagal makko, e ñeeñugol makko. Khalaqal insaana, Alla tagi neɗɗo, min alaqin, e heɗɗere ƴiiƴam, toɓɓere maniyyu, wontunde heɗɗere ƴiiƴam, heɗɗere nde wonti husere, ndeen ɗoon husere, won heen ko wattaa raɗo, won heen ko wattaa ɗaɗi, won heen ko wattaa ƴiye, won heen ko wattaa cukuli. Ɗum ɗoon ko Alla tagirini e makko. Alla wi, iqra, janngu koy, wa rabbuka, joome, al akramu, woni tedduɗo, mo faandondirtaake teddungal. Allazi, on Alla, allamal khatta, ganndinɗo binndugol, bil qalami, e kuɗol. Allamal insaana, Alla anndini neɗɗo, maa lam ya'lam, ko anndaano, hade Alla anndinde mo. Kallaa, ko goonga, innal insaana, neɗɗo, la yatghaa, ene bewa, an ra'aahu, sabu o yiitiima hoore makko tan, istaghnaa bil maali, o alɗirii jawdi, o yaarata hankadi ko becce, o sikka hono makko alaa. Nde wonnoo o weldaama, o hebbinii tan hankadi, a nanii de o bewa. Alla wi, innal insaana, neɗɗo, koni o tagɗo yimɓe, o anndi yimɓe. O wi neɗɗo de, la yatghaa, ene bewa, an ra'aahu, sabu o yiitiima hoore makko tan. Istaghnaa bil maali, o alɗirii jawdi, o watta yaarude becce, o sikka hono makko alaa. Alla wi, inna rujaa, jaaƴorde e wattindorde caggal faarnoraade ngalu e dañal de, ilaa rabbika, ko to joome. E ko to joome de mbattinta. Toon de mbattinta. Hay sa dowlirii dañal, a foordii ngalu, ko miskiino lelneteeɗo tan lelneteɗaa. Miskiino asante tan, anne a asante. Miskiino o irete tan, anne a irete. Ɗum ɗoon noon ɓuri moƴƴude. Hay sa wayii noon, nanndikino eɓe mbayaani noon ɓe e yankinanaade Alla. Hay sonndo a wayii noon, nanndikino eɓe mbayaani noon ɓe e yankinanaade Alla. Alla wi, ara'ayta alladhi, haalanam oon, yanhaa abdan, mo ene haɗa annabiijo, idaa sallaa, so juuli. Oon noon ko Abu Jahali. O haɗiino annabi sallallahu alayhi wa sallam, a nanii de juulde. Ara'ayta, haalanam, in kaana, kaɗɗo annabi juulde o so laatiima, alal hudaa, ko e peewal o woni, aw amara, walla o yamiri ɗoon, bittaqwa, a nanii de ko kulol Alla. Wa dhalika annahu, kanko Abu Jahali, qaala, o wi, hal yu'affiru Muhammadun wajhahu, mate Muhammad ene irlana Alla yeeso mum e leydi, bayna azhurikum, tawi oɗon tawa? Fa qiila na'am, ɓe mbii, eey, minen ko nii min njiiri mo, ko nii o waddirta e Alla. Tiinde makko nde e hinere makko nde, o turnanan ɗum Alla e leydi, o memnana ɗum Alla e leydi. Minen ko nii min njiiri. Fa qaala Abu Jahali wi, Wallaati wal Uzza, mi woondirii sanamuuji, la in ra'aytuhu yaf'alu dhalik, so mi yiitii Muhammadu ene memnana Alla tiinde e leydi, so won Alla mo jogii, omo wiya omo memnana ɗum tiinde e leydi, so mi yi'ii, la yata'anna ala raqabatihi, o wi ma o yaɓɓu e daande Annabi. La ata'anna ala raqabatihi, o wi ma mi yaɓɓu e daande Annabi. So mi yi'ii Annabi ene waɗa non, ma mi yaɓɓu e daande makko. Wala u'affiranna wajhahu fi turaabi. So ko tiinde nde tan e hinere o memnannoo leydi, yeeso ngo fof ma mi munnu ngo e leydi. O wi ni. Qaal, kabroowo wi, fa ataa Rasuulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa yusalli. Jooni non o yi'ii kadi Annabi ene juula. O yaaɓani Annabi yiɗde waɗoyde Annabi ko o wiinoo ko. Naam. Li yata'a ala raqabatihi, mbela omo yaɓɓa e daande Annabi. Qaala, kabroowo wi, fama faji'ahum minhu, nanñaani ɓe e Abu Jahali, illa so wonaa, wa huwa Abu Jahali, yankusu ala aqibayhi, ene dogora teppe, wa yattaqi bi yadayhi, ene jaɓɓoroo juuɗe. O yehi omo yaɓɓoya e daande Annabi. Ɓe tinaani tan, haa ɓe njii mo omo doga, omo wulla, omo immina juuɗe ɗe dow. Omo wayano asamaan so ene teɓɓitoo e neɗɗo, no wiyata ene jaɓɓoroo ɗum juuɗe ni. Ɓe njii mo tan omo doga, a nanii de juuɗe ɗe, a nanii de omo jaɓɓoroo ɗe dow. Naam. Fa qiila lahu, Abu Jahali wiya, ii maa laka, hoko woni, hoko dañ ma, hoko njiiɗa? Qaala Abu Jahali wi, inna baynii wa baynahu khandaqan min naarin, mi yi'ii ngaska jeynge ene heedi kam e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wa haa'ulaa'i ajnihatun, hakkunde leydi ndi e asamaan o fof, mi yi'ii ene heewi tagooje jogiiɗe bibje ene ndiwa, a nanii de ene ndaarta mi. Fa qaala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, Annabi wi heefereeɓe ɓe, law danaa minni, sinndo Abu Jahali ɓattimaama mi hannde, lakhtatafatuhul malaa'ikatu, ma maleykaaji mban mo jiiro, udwan udwan, tergal tergal. Nelaaɗo Allah wi ni. A nanii de? Naam. Allah wi, alam ya'lam, mate o anndaa, naam, bi anna Allaha, Allah, yaraa, ene yiya, maa sadara minhu, ko waɗirta keeferaagal makko ko. Kallaa, woto waɗ, la in lam yantahi, so hattaaki keefeeru ngu o woni e muuɗum ngu, la nasfa'an, ma min ndaasru, bin naasiyati, e tiimtiinol e orfo, naasiyatin, tiimtiinol e orfo, kaadibatin, fenanngo Allah, khaa'i'atin, woofanngo Allah. Allah wi, falyad'u, naam, yo Abu Jahali noddu, naadiyahu, yimɓe batu muuɗum, jinnganooɓe ɗum, so Allah nanngii ɗum ñande darnga. Yimɓe batu makko, jinnganooɓe mo ɓe, naam, yo noddu ɓeen, so Allah nanngii mo. Allah wi minen, sa nad'u, ma min noddu, azzabaniyata, maleykaaji leepte. Naam. So noddii siiboruuji makko, min ne ma mi noddu maleykaaji leepte. Kallaa, woto waɗ, naam, woto haɗ annabiijo, laa tuti'hu. Allah wi Muhammad, naam, woto, a nanii de, naam, woto ɗofto mo, a nanii de, e balle mo. Laa tuti'hu, woto ɗofto mo e woppude njuulu. Wasjud, juulan Allah, waqtarib, ɓado Joomiraaɗo. Suuratul Qadri. Allahu akbar. Bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Allah wi, inna minen, anzalnahu, min jippini Alqur'an, jumlatan wahidatan, laawol gootol, min allawhil mahfuz, immoraade to lawhil mahfuz. Allah wi jippini Alqur'aana fof, iwde to lawhil mahfuz, ila sama'i dunya, adda e asamaan aduna o, fi laylatil qadri, e jamma laylatul qadri. Wa ma adraka, holi ko anndintu ma aan Muhammad, ma laylatul qadri, ko woni laylatul qadri? Laylatul qadri, laylatul qadri o, naam, khayrun, ɓuri moƴƴude min alfi shahrin, e 1000 lewru. Weldude e Alla, e rewde Alla, naam, e nder oo jamma gooto, ene ɓuri rewde Alla e nder 1000 lewru. 1000 lewru ndu non, annduɓe mbii hawrata ko duuɓi 83, a nanii de, e lebbi 4. Ɗum 1000 lewru hawrata. Ɗum non waɗdude e Alla moƴƴere e on ɗon jamma gooto. Ɗalee mo tan o deeƴa, mballiree mo non tan. A nanii de ɓuri rewde Alla e nder duuɓi 83 e lebbi 4. Enen non ƴeew gooto e meɗen tan, naam, no dañirta wuurdude duuɓi 883. Gooto e meɗen, a nanii de hono dañirta ɗum. Hono gooto e meɗen, a nanii de dañir, e wallu mo in kana yahtaju ilal qulub. E mbaɗane mo ɗo laawol seeɗa. A nanii de, naam, ɗum ɗon ɓuri moƴƴude e makko. Naam. O jamma gooto ɓuri moƴƴude e makko. Naam. Enen non hay sonndo en tiiɗiraama dañde ɗiiɗo duuɓi keewɗi kam. Hay sonndo en tiiɗiraama ɗum, enen kam en malaama. Sabu en dañaani ɗiin ɗon duuɓi keewɗi. Kono en dañii hono ɗiiɗo jammaaji keewɗi kam. En dañii hono ɗiiɗo jammaaji keewɗi. Wuurde 80 pawɗe. Ene tiiɗi, ene satti. En nganndaa so eɗen keɓa. Heɓde ɗum weeɓaani, kono kam dina ɗon e ko keɓɗen ko. Naam. Sabu enen gooto e men kam heɓii Laylatul Qadriiji ɗi ngannduɗaa ene keewi. Alla wi'i, "Tanazzalul malaa'ikatu", maleykaaji ene njippoo. Etee son teskiima kadi. Ay Laylatul Qadri haalaama e nder ndee ɗoo simoore. A nanii de laabi tati. Ay fii Laylatil Qadri. Wa ma adraka ma Laylatul Qadri. Ay Laylatul Qadri. Gootel heen fof, ay ko karfeeje jeenay. Laylatul Qadri, ɗii ɗoo tati fof ko karfeeje jeenay, jeenay. Jeenay laabi tati, hawrata ko 27. Ɗum addani annduɓe woɓɓe tindinoraade wonde jofnde jamma o hawrata ko jofnde ñande 27. Ɗum woni annduɓe woɓɓe mbi, Laylatul Qadriiji ɗi kaalee laabi tati e nder ndee ɗoo simoore, ko haa oo ɗoo faayiida heɓee heen. Alla wi'i, "Tanazzalul malaa'ikatu", maleykaaji ene njippoo. Maleykaaji de ene njippoo. Fiiha, war ruuhu, e Jibril, fiiha, naam, e on ɗon jamma. Maleykaaji ene njippoo e on ɗon jamma. Iɗi ngondi e Jibril. Naam. Iɗi njogii araarayuuji. Araarayuuji woni ko mbiyeten darapooji ko. Maleykaaji ɗi ina njogii ɗum. Heen araaraay gooto, ɗi mbaɗa ɗum e dow Alkaaba. Heen araaraay ɗimmo, ɗi mbaɗoya ɗum to jamaa Annabi ɗo, lelorde Annabi ɗo. Heen araaraay gooto, ɗi mbaɗoya ɗum to Baytul Maqdisi. Heen araaraay nayaɓo, waɗoyee e dow haayre nde Alla haaldunoo e Annabi Muusaa nde. Naam. So ɗi mbaɗii ɗum haa ɗe ngayni, ɗi cooroo leyɗeele juulɓe e galleeji juulɓe e gure juulɓe. Kala ɗo juulɗo koornooɗo wonno, ɗi nduwanoo ɗum, yo Alla moƴƴan ɗum, yo Alla jaɓan ɗum moƴƴere waɗaande nde. Jamma Laylatul Qadri ko nii maleykaaji mbaaldata e meɗen. Alla wi'i, "Salaamu, ko kisiya meho, hiya kanko jamma o, hatta matla'il fajri, haa ƴellitagol fajri." Naam. Haa ƴellitagol fajri. Ko nii tan jamma o wayi e meɗen. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Lam yakun, laataaki, alladina kafaru, ɓeen heefereeɓe, min ahlil kitaabi, e yimɓe ananiide Yahuuda en, e Nasaara en, wal mushrikiina, e heefereeɓe rewooɓe sanamuuji, anani ɓe laataaki munfakkiina, eɓe ceerta. Amma hum alayhi, gaa luumndagol ɓe ngoni e muuɗum ngol, hatta taatiyahum, haa ara e maɓɓe, albayyinatu, hujja peeñɗo. O hiya, woni on ɗon hujja, ko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, rasulun, nelaaɗo, minallahi, iwde to Allah, ko nelaaɗo iwde to Allah. Rasulun o ko badal e albayyinatu he. Yatlu mo ene jannga, suhufan, defte, mutahharatan, laɓɓinaaɗe, immoraade e meeranteeje, fiihaa, ene e defte he, kutubun, ñaawooje, qayyimatun, a nanii de poocciiɗe, mustaqimatun, a nanii de Wa ma tafarraqa, sertaani alladina ɓen, utul kitaaba, rokkanooɓe defte, illa so wonaa min ba'di caggal, ma jaa'athum nde ari e maɓɓe albayyinaatu, dalillaaji, huwa sallallahu alayhi wa sallama, awil Qur'aanu, Alla wi, wa ma umiru, ɓe njamiraaka, fii kitaabayhim, e defte maɓɓe ɗiɗi, at-Tawraati wal Injiili, ɓe njamiraaka e ɗen ɗon defte illa so wonaa, liya'budu Llaha, yo ɓe ndew Alla, mukhlisiina lahu, e ɓe laɓɓinani Alla addiina, diine mina shirki, immoraade e baddugol e Alla goɗɗum, hunafaa'a, ko on ooñaniiɓe diine gonduɗo e weluya Alla o, ɗum woni diine Annabi Ibraahiima e diine Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallam. Wa yuqiimu, ɓe ñiimna, as-salaata, juulde, ɓe ndokka juulde, ɓe ñiimna juulde, wa yu'tu, ɓe ndokka, az-zakaata, asakal. Oo ɗoo ko, ndee ɗoo ñaawoore, hannde woni nde golliraaka. Mooli Alla, e wa yuqiimu salaata, ɗum kam ene heewi, daraniiɓe juulde, darnuɓe juulde, ñiimnuɓe juulde, ñiɓiiɓe e juulde ene mbayno leydi, to rewɓe e worɓe. Ane woni ko heewaani, ko wa yu'tu zakaata, ɓe ndokka asakal jawɗeele maɓɓe. Min no njiirdanmi ɓe ni, e no paamranmi e maɓɓe ni, ko eɓe njaɓi, eɓe qirri, eɓe mbiya, "Alla min njaɓi, aan jeyi min. Kono ko amen ko, minen ne ko minen jeyi." Ɓe ngittataa heen, ɓe ngittataa heen abada. A nanii de geɗal Alla ngal. Kono ko ɓe mbii ko kamɓe njeyi ko wonaa goonga ɓe njeya. A nanii ko ɓe halfinaaɓe tan. E mbele ma wood, a nanii ko wonnani ɓe. Kono kiite ene njogori haɗoyde ɓe ɗum. Wa dhalika, waɗdude nii e Alla, walla ɗoftoraade Alla, hono nii diinul qayyimati woni diine poocciiɗo. Inna alladhina kafaru, ɓeen heefereeɓe, min ahlil kitaabi, e yimɓe defte, wal mushrikiina, e waɗdunooɓe e Alla goɗɗum, fii neeri jahannama, ɓe ngonii e jeynge jahannama, khaalidiina, ko ɓe heddotooɓe, fiihaa, e nder jeynge nge. Ulaa'ika, ɓeen, hum, ɓeen ɗoon tigi, sharrul bari'ati, ɓuri jaasde e tagoore nde fof. Kala ko taganoo, keefeero ɓuri jaasde. A nanii de? Inna alladhina, ɓeen, aamanu, gooŋɗinanɓe Alla goodal e ngootimpaagu, wa amilu saalihaati, ɓe ngolli moƴƴereeji e farillaaji e sunnaaji, ulaa'ika, ɓeen ɗoon, hum, ɓeen ɗoon ne, khayrul bari'ati, ɓuri moƴƴude e tagoore. Jazaa'uhum, woni njoɓdi maɓɓe, inda rabbihim, to joomiiɓe. Jannaatu adnin, ko alijannaaji ñiiɓal, tajri, ene ila, ene doga, min tahtiha, e les koɗanɗe alijanna ɗe, al anhaaru, caalli, khaalidiina, ko ɓe saasooɓe, ñiiɓooɓe, wonooɓe, fiihaa, to nder alijanna to, abadan, e duumaade. Radiyallahu, Alla welaama, anhum, ga maɓɓe. A nanii sabu ɗoftaare maɓɓe. A nanii de e joom maɓɓe. Wa radu, kamɓe ne ɓe mbelaama. Anhu, ga Alla, bi sawaabihi, sabu baraaji muuɗum. Zaalika, oo jam, liman, woodani ko on, khashiya rabbahu, kulɗo lepte joom muuɗum, fantaha, joomum hatti, woppi ɗali, an ma'siyatihi, ga woofde Alla. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Alla. Arrahmani ko innde Alla. Arrahimi ko innde Alla. Iza zulzilat, so dillinaama, dimmbinaama, al ardu, leydi, hurrikat, ndi dillinaama, li qiyami saa'ati, sabi daragol darnga. Zilzalaha, dillugol mayri, kaaddi dillugol mayri, wa akhrajatil ard, leydi ndi yaltini, athqalaha, teddeele muuɗum, kunuuzaha, ngaluuji gonnooɗi e nder leydi, ndi tuuɗii ɗum, heedii ga dow ga, wa mawtaha, e maayɓe ubbanooɓe e nder mayri, fof ndi tuuɗii ɗum, njaltii a nanii de ga dow ga. E wa qaala al insaanu, ñande heen keefeero jeddunooɗo immital wiya, maa lahaa, ko dañi ndii ɗoo leydi, yawma idin, ñande ndi waɗi ni, tuhaddisu, ndi haalta kayri leydi ndi, akhbaarahaa, habaruuji mayri, Tukhbiru, ndi haalta, bima umila alayha, ko gollanoo e dow mayri, min khayrin, immoraade e moƴƴere ɗoftaare Alla, eɗen mooli Alla, wa sharrin, e bone luundanaade Alla, e woofde Alla, bi anna rabbaka, joome, awhaa lahaa, yamiri ndi, e fil hadiisi, tashhadu, leydi ndi ene seedo, ala kulli abdin aw amatin, bi kulli ma amila ala zahriha, yawma idin, ñande hen, yasduru nnaasu, yimɓe nduttito, min mawqifil hisaabi, ashtatan, ko ɓe seertuɓe, mutafarriqiina, fa aakhidun, ene hen nannguɗo, zaatal yamiini, ñaamol, laawol ñaamol, ilal jannati, feewde to alijanna, wa aakhidun, ene hen nannguɗo dewɗo, zaata shimaali, nanol, laawol nanol, ilan naari, feewde to jeynge, li yuraw, haɓe kolle, ɓe kokke a'maalahum, njoɓdi golleeji maɓɓe, ɓe njiya njoɓdi golleeji maɓɓe, ɓe kokke njoɓdi golleeji maɓɓe, minal jannati awin naari. Faman ya'mal, kala mo golli, mithqaala, fodde, zarratin, korndolel, khayran, e moƴƴere, yarahu, o yiya njoɓdi muuɗum, a nanii de. Faman ya'mal, kala mo golli kadi, mithqaala, fodde, zarratin, korndolel, sharran, e bonannde, yarahu, o yiya njoɓdi muuɗum. Faa'idatun warada anna man qara'a idha zulzilat arba'a marratin, so neɗɗo janngii nde simoore laabi nay, kaana kaman qara'a al-Qur'aana kullahu, o wayi no jannguɗo deftere nde fof e heewde baraaji. Wa warada an Ibni Abbaasin anhu sallallahu alayhi wa sallam qaala, idha zulzilat ta'dilu nisfa al-Qur'aani, wa qul huwa Allahu ahad ta'dilu thulutha al-Qur'aani, wa qul ya ayyuha al-kaafiruuna ta'dilu rubu'a al-Qur'aani. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah, arrahmani ko innde Allah, arrahimi ko innde Allah. Allah wi, wal aadiyaati, mi woondirii dogooji pucci kono, dogooji dabhan, e cawtingol pucci, e cawtingol pulki, idaa adat, a nanii de so ɗi ndogi, a nan, innal insaana li rabbihi lakanuudun, innal insaana, neɗɗo, lakanuudun, ko gubboowo moƴƴere, li rabbihi, wonande joomiiko. Fal muuriyaati, mi woondirii toƴƴooji, a nanii de, qadhan, e toƴƴugol. Innal insaana, a nanii de, neɗɗo, lakanuudun, ko keewɗo ubbude moƴƴere, li rabbihi. E toƴƴooji ɗi, ko kolce ɗe, no ndogirta e korkaaƴe ni, no ɗe piltirta, e a nanii de, ɗi peññina sooti ni, ɗum woni ko woondiraa ɗo. Fal mughiraati, mi woondirii konooji, subhan, saanga subaka, fa atharna, ɗi ngiirti, bihi, e nokku dogdu majji o, naq'an, hoɓere e funndu, e fa wasatna, ɗi lombi, bihi, e nder funndu ndu, jam'an, dental majji. Innal insaana al kaafira, neɗɗal keeferal, lakanuudun, ko ngal jeddowal moƴƴere, li rabbihi, wonande joomiiko. Wa innahu, kanko neɗɗo o, la shahiidun, ko ceediiɗo tinɗo gannduɗo, ala daalika, e gubbugol makko moƴƴere. Wa innahu, neɗɗo o, la shadiidun, omo sattini, li hubbil khayri, e yiɗde jawdi. Kono neɗɗo yiɗi jawdi. A nanii de, e jokku. Afala ya'lamu, mate o anndata, kanko baaɗo nii, ciforaaɗo nii o, idaa bu'thira, so iirtaama, so yaltinaama, maa fil qubuuri, ko wonnoo e goɓle, e maayɓe, wa hussila, feññinaama, yaltinaama, maa fi suduuri, ko wonnoo e nder ɓerɗe gonɗe to nder becce, minal kufri wal iimaani, inna rabbahum, joomiiɓe, la khabiirun bihim, ko kumpitiiɗo ɓe, yawma idin, ñande hen. Allahu akbaru. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi, a nanii de, ko innde Allah. Allah wi, alqaari'atu, ñalawma duɗɗiroowo, a nanii de, ɓerɗe kulol. Mal qaari'atu, Holi ko woni ñalawma duɗɗiroowo ɓerɗe kulol? Wa ma adraka, holi ko anndinto ma? Mal qaari'atu, ko woni ñalawma duɗɗiroowo ɓerɗe kulol? Allah wi, yawma yakunu nnaasu, ñande yimɓe laati, kal faraashi, hono kiiriire, al mabthuuthi, caaktaaɗo. A nanii, wa takuunul jibaalu, kaaƴe ɗe laato, kaaƴe mawɗe jiyeteeɗe e dow leydi ɗe, ɗe laato, kal ihni, hono teefe, al manfuushi, a nanii de piyaaɗo. Fa amma so tawde man ko oon, thaqulat, a nanii de tedduɗo, mawazinuhu, peesirɗe muuɗum, bi an rajahat hasanatuhu, moƴƴi makko ene poolti, a nanii de ala sayyi'atihi, e dow bonɗi makko. Fa huwa on ɗon, fii iishatin, omo e nguura, raadiyatin, mbelaaka, fil jannati, to nder alijanna, zaati ridan, bi an yardaaha, o welee nguura makko ton ka, ka o feccanaa o yeɗaaka, mardiyatin lahu. Wa amma so tawde man ko on, khaffat, koytuɗo, mawazinuhu, peesirɗe muuɗum, bi an rajahat sayyi'atuhu, bonɗi makko ene ɓurti, ene poolti, ala hasanatihi, e moƴƴi makko. Wa awla alaa kay ko haali, idha udimat hasanatuhu ra'san, so moƴƴi ngalaa melaw. A nanii de, fa ummuhu, hoɗorde joomum, haawiyatun, ko jahannama. A nanii de biyeteeɗo ni. Wa ma adraaka, holi ko anndinto ma, ma hiya, ko woni haawiya? Hiya, haawiya, naarun, ko jeynge, haamiyatun, a nanii de wulnge. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Alhaakum, sohlinii on, an taa'atillahi, gaa ɗoftaare Allah, e dewal Allah, attakaasuru, ɓurondiral e basondiral, fil amwaali, e jawɗeele, wal awlaadi, e ɓiɓɓe, wor rijaali, e wondiiɓe, e watulaaɓe, a nanii de e dente, a nanii de jewtirteeɗe, e ɗum ɗon sohlinii on gaa rewde Allah, hatta zurtum, haa njuuriɗon almaqaabira baɓle, haa maayɗon, haa njaaɗon ce, oɗon mbasondira, walla mbasondirɗon e adunaaji mooɗon, haa ngaynuɗon, njaaɗon to laakara, to genaale to, oɗon mbasoro wonanɓe on ton ɓe kadi. Kallaa, woto mbaɗe. Sawfa ta'lamuuna, yaama nganndon. Summa refti kallaa, woto mbaɗe. Sawfa ta'lamuuna, yaama nganndon. Suu'a aaqibati tafaakhurikum, bongol battane basondiral mon, endan naz'i, saanga korhorel e kaaɗeeki maayɗo. So won ko basagol nafanno, ko ɗon fuɗɗotoo feeñande ma e laaɓande ma, summa fil qabri, e to nder womnde to, ma feeñane ton battane basagol ma e basondiral maaɗa. Kallaa, ko goonga, law ta'lamuuna, sonndo oɗon ngannda ilmal yaqiini, ganndal yananeede, ilman yaqiinan aaqibata tafaakhur bihi, on cohlirtaa ɗum, la tarawunna al jahiima, ma on njii jahannama biyeteeɗo ni, summa refti la tarawunnaha, ma on njiiru jahannama o, aynal yaqiini, yiitere yananeede, summa la tus'alunna, ma on lamnde, yawma idin, ñande njiiɗon ɗii ɗoo bihi, on cohlirtaa ɗum, la tarawunna al jahiima, ma on njii jahannama biyeteeɗo ni, summa refti la tarawunnaha, ma on njiiru jahannama o, aynal yaqiini, yiitere yananeede, summa la tus'alunna, ma on lamnde, yawma idin, ñande njiiɗon ɗii ɗoo jeyli, anin na'iimi, gaa neema, ma yutalazzazu bihi, ko dahmitorteno, fi dunya, ga aduna ga, mina sihhati, immoraade e cellal, wal faraahi, e jeewal, ga sohlaaji, wal amni, e hoolaare, wal mat'ami, e ñaamde, wal mashrabi, e yarde, wa gayri dhalik, e ko jiidaa e ɗum. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahiimi ko innde Allah. Allah wi'i, "Wal asri," mi woondirii aduna, aw ma ba'da zawaali, walla waktu gonɗo caggal sallifana, ilal ghuruubi, feewde e mutal naange, aw salaatil asri, walla ko juulde alaasara nde e hoore muuɗum woni ko woondiraa ɗo. A nanii de, fa aqsama biha, o woondirii juulde nde, li sharafiha, wa li annaha salaatul wusta, kayre wiyetee salaatul wusta, juulde lommbiinde hakkunde juulɗeele ñalawma e juulɗeele jamma. Fii qawlin bi daliili ma fii mushafi Aa'ishata wa Hafsata, haafizuu ala salawaati wa salaatil wusta, salaatil asri. Wa lima warada, man faatathu, ana on mo faatorii ɗum, salaatul asri, juulde alaasara. On jejjitɗo juulde alaasara, o dañaani juulde alaasara, a nanii sabu yejjitde, sabu faatoreede. Fa ka annama wutira ahlahu wa maalahu, ellee o boniraama jawdi makko e ɓesngu makko. Wa qiila, wiyaama, al asru zamaanu rasuulillahi sallallahu alayhi wa sallama, ko saanga annabi wiyetee asru. Fa aqsama, Allah woondirii bi zamaanihi, e saanga annabi, kama aqsama, hono no Allah woondirnoo bi makaanihi, e nokku annabi, fi qawlihi, laa uqsimu bi haadhal baladi, wa bi umrihi, Allah woondiriino nguurndam annabi, fi qawlihi, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahuun. Fa fiihi tanbiihun, ɗum ene waɗi tindinde e findinde, ala anna asrahu, saanga annabi, afdalul usuuri, ɓuri moƴƴude e saangaaji, wa baladuhu, wuro annabiijo, afdalul bilaadi, wa hayaatuhu, nguurndam annabiijo, afdalu min hayaati gayrihi. Wa qiila, wiyaama, al asru zamaanuhu wa zamaanu ummatihi, li annahum khitaamul usuuri wa afdaluha, wa fiihi zuhuuru saa'a wa ajaa'ibuha. Innal insaana, Naam. Neɗɗo, Naam. La fii khusrin, o wonii e perde, fii tijaaratihi, e njulaagu makko. Njulaagu makko ngu de, ngu addanaani mo ɓural, ngu addanaani mo, a nanii de, ɓeydaare. Eɗen moolii Allah. Wa dhaalika li anna al insaana laa yanfakku an khusraanin. Neɗɗo seerataa e perde. Li anna al khusraana huwa, woni khusraan, tadyi'ul umri, ko yeebaade nguurndam muuɗum, e ko naftantaa ɗum hay e aduna he. Alaa kay ko haali laakhara. Ngayne moori Allah ko khusraan bonɗo. Fa inna kulla sa'atin tamurru, kala sa'a ɓennoowo min umril insaani e nguurndam neɗɗo, imma an takuna tilka sa'atu fi ta'a, ma on ɗon sa'a woni e ɗoftaare Allah. Ɗum woni jam dañaama, ɗum woni malu heɓaama, aw ma'asiyatin, walla on ɗon sa'a o ɓenninii ɗum e woofde Allah, e woorondirde e moƴƴere Allah. Fa in kaanat fi ma'asiyatin, sa'a o so ɓenniniraama woofde Allah, fa huwa al-khusraanul bayyinu, ɗum tigi woni perde peeñɗe. Wa in kaanat fi taa'atin, sa'a ɓennirɗo neɗɗo o, so wonnoo ko e dewal Allah e ɗoftaare, fa la'alla ghayraha afdalu, maa taw ko wonaano mo ko ɓuri mo moƴƴude, wa huwa qaadirun alayhi, fa kaana, a nanii de, fa'ala ghayra al afdali, o waɗi ko ɓuraani moƴƴude ko, tadyi'an wa khusraanan, wa aydan ribhul insaani, ngañaari neɗɗo, fii talabil aakhirati, woni ko e ndaartude laakhara, wa hubbiha, e yiɗde laakhara, wal i'raad, e ŋoornaade, e falaade, e ɗuurtaade, ani dunya, ga aduna. Ɗum woni dañal neɗɗo, ɗum woni malu neɗɗo. Malu neɗɗo ko ndaartude janngo, gollande janngo. Woni malu neɗɗo ko yiɗde jam janngo, yiɗde fewjande janngo. A nanii de, woni jam neɗɗo ko ŋoornaade aduna o, waasde yeccitanaade ɗum, alaa kay ko haali sinndondirde e muuɗum e fiilondirde e muuɗum ngolo. فلما كانت الأسباب الداعية إلى الآخرة خفية. Naam. لما كانت. Gila nde laati, al asbaabu daa'iyatu, habaruuji noddooji, ilal aakhirati, e jam laakhara, khafiyatan, ko cuuɗiiɗe, sababuuji noddooji neɗɗo e jam laakhara, wonaa habaruuji a nanii de peeñɗi, a nanii de jaltuɗi, belɗi hettinde, wonaa ɗon non wayi. Wa ammal asbaabu daa'iyatu ila hubbi dunya zahira wa kathratu ishtighali nnaasi bi hubbi zahiri kanu fi khusranin wa bawarin. Wonde non a nanii de e yiɗde, a nanii de ko feeñi e aduna ko, jam aduna, weli aduna, funti aduna, a nanii de funtoraade ɗum, a nanii de e sohlirde ɗum, ɗum woni kaaddi perde e halkaare. A nanii de, la fi khusrin, illa alladhina amanu, so wonaa ɓen gomɗinɓe, wa amilu salihati, fa laysu fi khusranin, ɓen ngalaa e perde. Wa tawasaw, ɓe njamirondiri, bil haqqi, e iimanaagal, wa tawasaw, ɓe njamirondiri, bis sabri, e muñde, ala taa'ati, e dow ɗoftaare Allah, wa anil ma'siyati. Allahu akbaru. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Waylun, leepte bonɗe. Eɗen mooli Allah. Aw waadin, walla ko caangol. Fii jahannama, e ngoli to nder jahannama to. Li kulli, woodanii kala, humazatin, gaybinoowo neɗɗo e yeeso muuɗum, alaa ko waawi e ma, alaa ko waawi e ma, alaa ko ƴenƴii e ma, aɗa tawaani haala e ma, ko aɗa añre, ko aɗa hutire, kala teyfitiroowo hono ni banndum, on ɗon ngol ɗoo caangol bonngol woni nokku muuɗum, woni nokku ɗo waɗata ton muti cuppel haa Alla bonna mo. Lumazatin, gaybinoowo neɗɗo caggal mum. A waawaa haalde yeeso makko, kono so runtiima hannde, ceerɗe ma e makko, o wontaa yiɗe e wuro ngo, a nanii de saka o salmine. Alla wi, allazi on, baaɗo nii e banndum en o, jama'a maalan, o renndini jawdi, wa addadahu, o limtini, wa ja'alahu uddatan, o waɗi jawdi ndi ndesaari, li hawaadisi dahri, wonande, a nanii de kesi aduna, jolooje aduna, jolooje ɗe o anndanaa ɗe, jolooje ɗe o anndanaa sa'aa ɗe, jolooje ɗe o anndanaa sifa, omo moftani ɗe, a nanii de jawdi ndi. Eɗen mooli Alla. Yahsibu, omo sikka, li jahlihi, sabu majjere makko, sabu humambinnaagal makko, omo sikka de, anna maalahu, jawdi makko ndi, ndi o dañi ndi, ndi o renndini ndi, ndi o mofti ndi, omo sikki ndin ɗon, akhladahu, ene saasna mo, ene haɗa mo maayde, ene haɗa mo wonde maayoowo. Kallaa, alaa, ko to sikku ɗum kay, haɗataa maayde, haɗataa mo seertude e mayri. La yumbazanna, maa o werle, fil hutamati, e jahannama biyeteeɗo ni, allati tuhattimu kullama ulqiya fiha, kala ko werlaa e nder jeynge nge, jeynge nge a nanii de samma ɗum, jeynge nge moñña ɗum, jeynge nge hela ɗum ton haa Alla bonna ɗum ton. Wa ma adraka, holi ko anndintu ma, mal hutamatu, ko woni hutama? Naarullahi, huɗama o ko jeynge Alla, al muqadatu, huɓɓaange, allati, ngeen jeynge, tattali'u, nge ene ƴellitoo, alal af'idati, e ɓerɗe, fa tuhriquha, suma ɓerɗe ɗe, wa alamuha, muusalla huɗama, ashaddu, ɓuri sattude, min alami ghayriha li lutfiha, innaha, jahannama huɗama, musadatun, ko sokaange, alayhim, e dow maɓɓe, kamɓe hawridinaaɓe e koɗorɗe ton kiitaaɗe ɗe, fii amadin, ɓe ngonii e calɗi mumaddadatin, poccaaɗi. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, alam tara, mate a yiyaani, kayfa hono, fa'ala rabbuka, joome waɗiri, bi ashaabil fiili, e joomiraaɓe ñiiwa. Huwa ñiiwa ba Mahmuudun, ba wiyetee ko Mahmuudu. Ñiiwa ba ko nii wiyetee. Ko ba tokara kaw mun Idrissa Coulibaly. Waɗaaka barke. A nanii de, e kamba kay ba moƴƴi. Mahmuudu kay a kañi ko soɓe. Wonaa Coulibaly de o yettete. Coulibaly kay yo Allah sunan en musiba mun. A nanii de, e kamba ngoni kaalaaba to, e qasiida Muhammadul Busayri, o wi, "إذ أبى الفيل، إذ أبى الفيل ما أتى صاحب الفيل ولم ينفع الهجا، والذكاء والجمادات أفصحت بالذي أحرز عنه لأحمد الفصحاء." Allah wi, e huwa Mahmudun wa ashabuhu. Joomiraaɓe ñiiwa ba. Abrahatu Malikul Yamani, ko laamɗo biyeteeɗo ni, laaminooɗo leydi mbiyeteendi Yaman, wa jayshuhu, e konu makko. Bana Abrahata mahi bi San'aa, to wuro wiyetee non, kanisatan, anan jamaa tuubakooɓe, jamaa tuubakooɓe, eɗen mooli Allah, a nanii de o mahi ka ton, e to San'aa to, li yasrifa, mbele omo forlita, ilayha, feewde e jamaa makko ka, alhujjaaja, hajjooɓe an Makkata, ga Makka. E o hiri yiide yahooɓe Makka ɓe. A nanii de, o yiɗi bonnude ɗum, o yiɗi firlitde ɓe. O mahi to San'aa, San'aa'ul Yamani. O mahi ton, a nanii de, nokku makko o. E nani, fa ahdasa rajulun min bani Kinaana. Nden o waɗi jamaa ka haa ka feewi. Gorko gooto jeyaaɗo e leñol biyeteengol Bani Kinaana, on ɗon yehi gaɗa wuro, fiihaa, to nder jamaa makko to, jooɗii ton, fii ton ndi ba belal. Wa lattaha qiblataha, wuji, a nanii qibla jamaa ka, bil azirati, e soɓe, wa ihtiqaran biha, sabu hoynude jamaa ka, sabu hoynude jamaa ka, e hoynude jom jamaa ka, e anndinde jom jamaa ka, kaa ɗoo alaa ko ka woni saka e ka ɓura waɗireede hono ni. Fa halafa Abrahatu, mayɗo, laamɗo o wondi, la yahdimanna al-Ka'bata, kanko ne ma o hel al-Ka'ba, ma o fus al-Ka'ba. Fa jaa'a Makkata, o ari Makka, bi jayshihi, e konuuli makko, ala afyaalin, eɓe mbaɗɗii ñiibi, muqaddimuha, ene ardii ɗi Mahmuudun, mbiyetee bani. Fa hiina tawajjahu, saanga nde ɓe kucciti, li hedmil Ka'bati, e fusde suudu ndu, arsala Allahu alayhim, Alla neli e maɓɓe, ma qassahu fi qawlihi, ko Alla haaltunoo e wii mun, alam yaj'al, mate Alla waɗaani kaydahum peeje maɓɓe e pusgol Alkaaba fi tadlilin, e perde e halkaare? Mate Alla waɗaani ɗum e perde e halkaare? Wa arsala alayhim, Alla woppiti e maɓɓe, neli e maɓɓe, tayran dente ababiila, a nanii de, tayran diwe, ababiila dente, dente, jama'atin, jama'atin, qiila la wahida lahu, ka asatira, wa qiila wahiduhu, a nanii de, ibulun, ibulun, aw ibbalun, walla ibbilun, e ka ajulin, o mifta ila jokko. Tarmihim. Naam. Colli ɗi ene mberloo ɓe. Bi hijaratin, e kaaƴe, min sijjilin, immoraade e ɓakkere, juɗiraande jeynge. Mooli Alla fa ja'alahum, colli ɗi mbaɗi ɓe, ka asfin, hono ñaayko, maakuulin, ñaamaako. Eɗen mooli Alla. Allahu akbar. Arrahmaani ko innde Alla. Arrahiimi ko innde Alla. Li iilaafi, sabi woowde, Qurayshin, heefereeɓe Makka, sabu woowde ɓe. Iilaafihim, gowgol maɓɓe, rihlata shitaa'i, kirndol dabbunde, ilal Yamani, feewde Yaman, wa rihlata sayfi, e kirndol ceeɗu, ila Shaami, fewde leydi wiyetee non, fii kulli aamin. Yasta'iinuuna birrihlatayni littijaarati alal muqaami bi Makkata li khidmatil bayti. Yasta'iinuuna, eɓe mballinoro, birrihlatayni, e ɗii kirndi ɗiɗi, kirndol Yaman e kirndol Shaam, eɓe mballinoo ɗum alal muqaami, e dañde no woniri bi Makkata, li khidmatil bayti, alladhi huwa fakhruhum, e ndu ngannduɗaa heedde e muuɗum ko wasu maɓɓe. Wa hum waladu Nadri ibni Kinaana, ɓuri ɗum fof e maɓɓe. Falya'budu, ko yo ɓe ndew Rabba jeyɗo haadal bayti, nduu ɗoo suudu, ɓuri ɗin ɗon kirndi heewde nafoore e mawnude nafoore. Ko yo ɓe ndew jom suudu o, yo ɓe ƴeew yiɗi mum e weli mum e yamiroore mum ɓe mbaɗa. Ɓe ƴeewa kaɗooje muuɗum, ɓe ngoɗɗo, ɓe ngoora, ɓe ngoppa. Ɗum ɓuri ɗii ɗoo kirndi. A nanii de, alladhi, on Allah, at'amahum, ñamminɗo ɓe, min juu'in, immoraade e kooƴe, sabu kooƴe, min ajlihi, wa amanahum, hoolni ɓe, min khawfin, immoraade e kulol. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi'i, ara'ayta, haalanan, an neɗɗo. Alladhi, on haaltanam on, yukadhibu, mo ene fenna, biddiini, e jogondiral Joomiraaɗo e hasboore ñande darnga, haalanam on. Hal araftahu, a anndii on ɗon pennanoowo Allah ɗum ɗon, a anndii mo ne? In lam ta'rifhu, sa anndaani mo, fa dhalika alladhi, on woni on, yadu'u, mo ene yerƴa, yadu'ul yatiima, mo ene yerƴa yatiima, yawma yuda'uuna da'an. A nanii de, shaddul fi'ili ene tindini e cattugol no e ɗum waɗiree ni. Eɗen mooli Allah. Wala yahuddu nafsahu, o yamirtaa hoore makko saka goɗɗo, ala ta'amil miskini, e ñamminde miskin. Nazalat, o aaya jippi ko fil Aas ibni Waa'ilin, e o keefeero, awil Waliid ibnil Mughira. Allah wi, fa waylun, leepte cattuɗe, eɗen mooli Allah, lil musalliina, woodanii juulooɓe, alladhiina, ɓen, hum, ɓen ɗon, saahuuna, ko welsindiiɓe, an salaatihim, ga juulde mumen. Ɓen ɗon nde ngoni wiyaaɓe, bone woodanii ɗumen, juulooɓe ene mbelsindi waktuuji juulde mumen. Sallifana rokkiɗoytee ko e alasara, alasara rokkiɗoytee ko e futuro, walla sallifana e ala fof, alasara fof rokkiɗoytee ko e futuro. Ɓen ɗon ngoni wiyaaɓe, waylu woodanii ɗumen. Ikiɓe ɓe ngontaaka hay ɗum ɓe. A nanii de mbaɗataa ni, saka wiyee toppitaaki. A nanii de, alladhiina ɓen, hum ɓen ɗon yuraa'uuna, eɓe njeengina, fi salaati, e juulde, wa ghayriha, e ko jiidaa e juulde, ka sadaqati wa nahwiha min anwaa'il birri. Wa yamna'uuna, eɓe kaɗa, almaa'uuna, ballinorgel e koddigal, e kal ibrati, ko wayno mesalal, wal fa'si, e jammbere, wal qidri, e fayannde, wal qas'ati, e la'al. Luɓam tan mi jinditoro. Abadan, a heɓataa abada. A reenaaki ɓe pawtan ma hen haalaaji ɗi a welaaka, haalaaji ɗi mbeltintaa ma. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Naam. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Naam. Arrahimi ko innde Allah. Naam. Ndee ɗoo ko Suuratul Kawsari makkiyatun. Nii ɓe mbii de. أو مدنية في قول الحسن وعكرمة ومجاهد وقتادة. والمشهور الأول, woni ko lolli, ko wonde nde مكية، ويؤيده سبب النزول، وهو, woni سبب النزول، أن العاص ابن وائل، أن العاصي ابن وائل السهمي, oo ɗoo gorko, تلاقى, o hawri, مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, e Annabi, في المسجد، عند باب بني سهم, e ngal ɗoo damal e jamaa he, ɓe kawri ɗon. فتحدثا, ɓe njeewti, ɓe kaaldi ɗon huunde. وناس, tawi yimɓe, من صناديد قريش جلوس في المسجد. Tawi mawɓe Makka woɓɓe ene njooɗii ɗon e jamaa he. فلما دخل العاصي, nden Aasi o naati, قالوا له, mawɓe luunndiiɓe Makka ɓe mbii mo, من الذي كنت تتحدث معه؟ Holi ko njeewtidannoɗaa e Muhammad? فقال, o wii, ذلك الأبتر, ذلك الأبتر, woni firo abtaru e hoore mum tan, ko muddo, ko muddiɗi. Ɗum ɗon woni abtaru. Oo ɗoo non faanditaa e muuɗum, ko mo ɗalaani caggal, mo alaa dono, alaa mo woppi caggal. يعني به النبي صلى الله عليه وسلم، وكان قد توفي ولده القاسم. Bismillaahi, ko innde Allah. Arrahmaani, ko innde Allah. Arrahiimi, ko innde Allah. Allah wii, إنا, minen, أعطيناك, min ndokkii ma, الكوثر, caangol wiyetee non to aljanna. هو حوضه ترد عليه أمته. Kawsaru o ko weendu makko, leñol makko ene yara e mayru. Won e yimɓe annduɓe sifiiɓe ndu ene kaaltana en. Ɓe mbii ndu, أصفى بياضا، أصفى بياضا من الألبان أجمعها، من أعذب الماء بل أحلى من العسل، يذاد عنه أناس لا خلاق لهم قد قلبوا الدين بالتغيير والبدل. Ɓe mbii, omo jogii toon, omo jogii toon, a nanii de weendu. Ndiyam mayru ina ɓuri kosameeje aduna fof ranwude e laaɓde. Ina ɓuri ndiyameeje aduna fof welde. Ɓe mbii, kayru ɓuri hay njuumri welde. Indu resanaa ɗon leñol makko. Jolɗo heen yari, wonta ɗomɗu saka hatojina e wooturu e beeli annabaaɓe. Jettinooɗo ɗon ene yettodii e diine njiluku mbaay mbaay. Ɓe ngonduɗaa kala, aɗa wondira e mumen ene ngordunoo e diine Alla he. Baaɗo noon, ciworiiɗo noon o, so yettiima e mayru, mbeewa koɗa njanana, no willirtee gaa hudum beyni, noon de joomum willirtee. Ñaw, a naatataa ɗoon de. A nanii ɓe mbii ndee ɗoo simoore, cowreteeɗo Musaylimatul Kazzaabi nodditinooɗo. A nanii de nelaangal Alla o. On ne wii, ene ko nelaaɗo, ene hokka deftere kanum ne. O wii deftere makko nde won e cimooje muuɗum ene nannditi e cimooje deftere Annabi sallallahu alayhi wa sallama. O wii simoore makko nanndunde e cimooje deftere Annabi ko ndee ɗoo simoore. Nde deftere Annabi nde woni, "Inna a'taynaaka al-kawthar, fa salli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwa al-abtar." Musaylimatul Kazzaabi wii, Kanum simoore mum nde wiyetee ko إنا أعطيناك الجواهر فصل لربك وفاخر إن مبغضك رجل فاجر. Eɗen mooli Alla o Musaylimatul Kazzaabi. Ɗum addani o gooto kaalnooɗo sifa weendu ndu wii mo, ولم يعارضه، ولم يعارضه في القرآن معترض إلا مسيلمة الكذاب ذو الحيل، أتى الكذوب بزور القول مفتريا، هيهات جل كلام الله عن مثل. A nanii de, فصل لربك. Naam. Aywa, juulan joome. Ɗum fof ko Nelaaɗo Allah wiyetee ni. فصل لربك, juulan joome, صلاة عيد النحر. Juulde pummal taaske. وانحر, war dammuwol ma, juulde. إن شانئك, gaño maaɗa, هو الأبتر, on woni taƴiiɗo ga kala moƴƴere. On woni taƴiiɗo ga kala moƴƴere. Jaltuɗo e kala moƴƴere. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. Bismillaahi ko innde Allah, Arrahmaani ko innde Allah, Arrahiimi ko innde Allah. Allah wi, Muhammad, قل, wii ɓe, يا أيها الكافرون, ehe mon heefereɓe, لا أعبد, mi rewataa, ما تعبدون, ko ngonɗon e rewde ko. ولا أنتم, wonaa onon, عابدون, oɗon ndewa, ما أعبد, ko ndewanmi ko. ولا أنا, wonaa miin o, عابد, meɗe jogori rewoyde, ما عبدتم, ko ndewɗon ko. ولا أنتم, wonaa onon, عابدون, oɗon ndewa, ما أعبد, ko ndewanmi ko. Nden non, لكم, woodani on, دينكم, diine keefeeru mooɗon. ولي, woodani kam, ديني, diine dewal am Allah. Allahu akbaru. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. O wi nde ɗo simoore wiyetee ko Suuratu Nasri. مدنية, kono وتسمى سورة التوديع. Naam. E nde wiyee simoore baynagol. لما فيها, sabu ko woni e mayre, من الدلالة, e tindinde, على توديع الدنيا, e baynagol annabi aduna. واتفق الصحابة, sahaabaaɓe kawri, على أن هذه السورة دلت على نعي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sahaabaaɓe kawri, ndee ɗoo simoore, nde tindini e ngullungu Annabi sallallahu alayhi wa sallam. وذلك لوجوه. Ɓe keptiniri ɗum e mayre ko jeese. منها, ene jeyaa e ko ɓe nganndiri ɗum, أنهم, kamɓe, عرفوا ذلك حين خطب. Saanga nde Annabi waɗi khutba, وقال, o wi'i e khutba he, إن عبدا, won maccuɗo de, خيره الله, Allah suɓnii mo, تعالى, toowɗo o, بين الدنيا وبين لقائه. Hakkunde aduna e hakkunde hawritoyde e makko kanko Joomiraaɗo, subhaanahu tabaaraka wa ta'ala. Annabi wi, kono فاختار لقاء الله تعالى. Maccuɗo o de suɓi ko hawritoyde e Allah ɓuri, ɓurani ɗum heddaade e aduna. فقال أبو بكر الصديق: فديناك بأنفسنا وأموالنا وآبائنا وأولادنا. Min keettinii ɗum ɗo fof. A nanii de, ga fittaandu maaɗa ndu. Min coottirii ma koye amen, yo maayde nde aran min. Woppu ma aan annabiijo, kono o yiɗi o gorko. Min coottirii ma pittaali amen. وأموالنا, e jawɗeele amen. وآبائنا, e waabiraaɓe amen, وأولادنا, e ɓiɓɓe amen fof, yo maayde aran nawa laakara. Woppan ma min, woppit ma e amen. ومنها, ene jeyaa e ko tindinoraa wonde ko nde simoore ngullungu. أنه لما ذكر حصول النصر والفتح ودخول الناس في الدين أفواجا. Dalla ɗum tindini على حصول الكمال, wonde diine timmi hankadi. E a yi'aani fijirde nde ruuki nde. Buubaaji nde kerŋitta kelle ene nduuki. Amooɓe njoldata ko gooto gooto. Jolɗo kala foɓɓane haa korle ɗeɓa hel. Ɗum ko nde ruuki nde, nde weli nde ko nii wayi. Kono so buubaaji ngarii e tasde, ɗi ngarii e firtaade ko 10, jeenayo njoldata laawol gootol haa piyoowo buuba haa ɓawa ko buuba mum yaha laawol mum. E ɗum ɓe nganndiri diine dardetenooɗo gootel gootel, a nanii de, e cuuɗagol, wonti hankadi ko dente dente. Ɗum ɗo de timmii de. قال الشاعر: إذا تم أمر بدا نقصه، توقع زوالا إذا قيل تم. إذا تم أمر. So huunde timmii tan, wiyaama timmii, بدا نقصه. Hankadi ko caggal tan yaatirta. Ay, a nanii ene yaara yeeso. Koko suwaa timmu yaarata yeeso. Kono so wiyaama timmi, hankadi woni ko e ruttitaade. توقع, tijjo, زوالا, nattugol, إذا قيل تم. ومنها, ene jeyaa e ko tindinora, أنه تعالى, Allah, أمره, yamirii mo, بالتسبيح, e subhinde, واستغفره, والحمد, e yettude Allah, والاستغفار. Koyɗe ngollira juuɗe ma. Ƴeew tan ɗum ɗo. Ko jiidaa e maa ko, yaarata ko koyɗe e juuɗe fof. Mbuuma eɗen mooli Allah, so ene ñaama, ko hunuko muuɗum tawoyta ko ñaamata ko. Aan o ko ko ñaamata ko.